Talofa atu Samoa i lenei foi vaega o le Aso Gafua, ia o faasalalauga nei a le Nofoilo Samoa ma le Radio Samoa 1593 AM ia i Aukilani, Niu Sila. Malo le soifua maua ma le lagi e mama, matou faatasi atu i le tatou fale faamasino i Mulinuu nei, a o faagasolo ai nisi o mataupu e ala lava i tagi o le faiga palota Aperila i le aso 9. O le mataupu muamua lea na lauina le faaiuga i le aso, le mataupu lea Aleipata Itupa i Lalo i le va o Tafua Maluelue ia ma le afioga a Fiugalu Eteuati Eteuati. O lea ua faamaonia e le Faamasinoga le 13 tuuaiga o le bribery ma le treaty faasaga atu i le afioga a Fiugalu, ia ae faaleaogaina e le Faamasinoga le 5 tuuaiga ia na tuuaia ai le afioga Tafua Maluelue. Ua avanoa nei foi la le nofoa o Aleipata Itupa i Lalo, ma o le a foi atu aua la latou faiga palota laitiiti. O nisi o mataupu, ia, o le aso foi lea na toe ave ai i tua pe na faaui ai i tua le tagi a Sili Epa Tuioti, faasaga atu ia Matamua Vasati Pulufana, ia, e tusa ai foi o tu ma aga na faia i le faiga palota. Ia, ua toe faaui i tua, maua le finagalo o le afioga ia Sili o lo o faapea mai, ia, o le manatu lava i le maopoopoga o le itumalo ma le filemu, lea ua mafai ai ona tuuina i tua lana tagi e faasaga atu i le tamaitai faipule. Ia, ua faatumauina ai le nofoa o Vasati mo Faasaleleaga Nu.1. O le taimi nei, o lo o faagasolo le mataupu i le va o Lopaoo Natania Lumua, ia, ma le afioga ia Niuava Eti Malolo i le taimi nei i le Faamasinoga. O lo o tolaulauina ai foi mau, ia, ma tulaga uma foi, ia, aua le iloiloina e le Faamasinoga o lea mataupu. O lo o tagi ia le afioga a Lopaoo faasaga ia Niuava. Ae mo le silafia e le tatou atunuu, ua 16 petitions ia ua uma po o tagi o le palota, lea ua uma ona fai i ai faaiuga a le Faamasinoga, ia ma o lo o faagasolo foi i le taimi nei ia le isi case e tasi po o le mataupu e tasi. Ia, a o le vaiaso fou, ia o le a maua atu ai foi ia nisi faaopoopoga o nisi mataupu, vaiaso lava lenei, nisi mataupu fou o le a faatulaga mai e le Faamasinoga aua le suesueina ma galuega a le Faamasinoga e fai e tusa lava o tagi o le palota. Ua silafia e le tatou atunuu le maleleaga a Le Ao o le Malo anapo, ia ua i ai foi ia nisi o tulaga ua faapena ona agai i ai ia le tatou atunuu e ala i tala ma upu foi ua lafo i luga o upega tafailagi. Na o se faamanatu lava a le Nofoilo Samoa, ia tau ane lau vaai, ia, e mataga foi le tilotilo mai o le lalolagi, ia, i upu ma faamatalaga ua tuuina i luga o tatou tusitusiga ma upega tafailagi, aemaise lava le tatou Nofoilo Samoa. E mafai e le Nofoilo Samoa ona aveese lau comment pe afai o lo o aafia ai se tasi tagata. A o Maina Vai lenei ma mo le Nofoilo Samoa ma le Radio Samoa i Aukilani, Niu Sila, lipoti atu mai le Fale Faamasino i Mulinuu nei. Soifua ia.